practice dyn. Helo pawb, da ni nôl yn ffilmiau Cadog ac wwan da ni'n mynd i trio y Bean Challenge. Os da chi'n gweld, dim hynna di'r enw, ond dwi pob tro'n anhofio. Ac mae'r bean sydd gyda'n fyma, da chi eisiau mynd trwy be ydy'r gem. So basically, mae'n dod efo wheel, de. Ac fel bod chi gallu gweld, mae yna fel beans ar yn does, yn fyma i gyd. Ac mae yna 2 opsiwn ar pob un yn deud, de. Mae rai sgwennu bach yn meddwl maen nhw'n pethau neis, de. Ac os mae nhw yn sgwennu mawr, maen nhw ddim yn neis. So deud wan, dwi'n dewis yr un gwyrdd, de, i deud beth yw. Mae o unau yn juicy bear, dwi'n gwybod beth yna, ond fella eitha bod yn bwga. Wel, mae Nedw yn licio bwgas. Ac hefyd, mae o'n obsessed gyda bod yn ffynnu, ond enws hefyd, de. Mae'r instructions ar fyma, de. Os da chi eisiau chwarae'r gêm a gwybod be ydy'r instructions. Ac mae'r beans yn fyma. Ac wneud yn siŵr, de, da chi efo dŵr, de, ar ôl i chi bita fo. So, wneud yn siŵr da chi efo powlen i sbitio fo allan os da chi'n licio fo, de. Ac cael dŵr i yfed ar ôl. Ia? Oce. Be newn ni dechrau fo? Wel, mae yna 2 peth. Ti unau, de, yn cael mynd rownd mewn cylch, de, neu spinio'r wheel i gweld beth ti'n landio. Ac gyda ni wan, da ni jyst yn mynd i fynd rownd mewn cylch. So, da ni'n mynd i dechrau efo, beth yw'r dechrau fo, Nedw? Dwi'n gwybod, beth i dewis. Beth am y bwga neu juicy bear? Beth bynnag dyna. So, dewis i'n gwyrdd. 3, 2, 1. Juicy bear. Juicy bear. Bwga! Dwi'n heitio juicy bear. What the? Bwga. Beth yna? Bwga neu juicy bear? A bwga. Bwga. Comment down below, guys. Ac hefyd ti eisiau mynd lawr neu lan? Ti'n mynd? Lawr. Lawr, oce. Da ni am cael butter popcorn neu rotten egg. Uh-oh. Rotten egg, no. Heina di rai melon, so cael un o rai melon. Dim egg. Melon. Ho. Dwi'n gwybod pa'n mynd i. Na, dwi'n meddwl rotten egg, dwi'n Rotten egg. Oce. Da chi eisiau wneud am 3, 2, 1. Rotten egg! Disgusting. Oh, rotten egg. Oh, dwi'n licio cael hyn yn wrong. Nesa, da ni'n mynd Dwi'n heitio fo. da ni'n mynd dwi'n methu credu be di hwn. Mae'n mor disgusting. Sbia na do. Oh my. Dwi'n gwybod. Oh my. Mae'n capicion, be bynnag mae hwnna dweud, ond dwi'n gwybod beth ydi o. Neu liver and onions. Ew! Fyddai'r Grinch yn hoffi fo, ond ia.
wedi bod yn Nadolig wan. A mae'n Ion nawr. So, da ni'n mynd i fynd am hwnna. Okay. By the way, maen nhw'n edrych ar hwn yn ddio, maen nhw'n frown, dwi'n gwybod pam. Okay. Dwi yn really gobeithio cael hwn yn iawn. Okay, 3, 2, 1. Iawn, dwi ddim yn gwybod beth di ond. Ti di bwyta fa? Dwi'n meddwl da ni wedi cael pob un yn wrong so far. Ti di bwyta fa, Nedw? O na. Ti wedi bwyta fa? O, bawyn. Wei na oedd e heb. Na, o'n i... Na, just o'n i... Just yn chynki fo, bra. Na, oedd o'n neis. Okay. Da chi eisiau stopio? Cos ella da ni'n mynd, so da chi'n gwybod i like ag subscribio i'r channel gorau rioed ag ella nid yr mwyaf ifanc dwi'n ma'n gwybod, ond ta-ta, ffilmi ilmi